Léif alleguerten, wann d'Synod elo den Oktober ugeet, dann ass de leschte September owes op der Péitersplaz eng grouss Taizé-Veillée. An déi Veillée ass immens wichteg. Taizé, dat heescht natierlech ökumenesch. Mer bieden zesumme mat eise Schwësteren a Bridder, déi Chrëschte sinn, voll a ganz, déi gedeeft sinn, awer net an der kathoulescher Kierch sinn. D'Synod, déi mer ufänken, déi baséiert jo am Fong geholl op der Daf, dem Grondsakrament, dem Räichtum vun der Kierch. A wa mer mat deem Punkt starten, dann ass et scho kloer, dass do déi aner Chrëschten eis feelen. Mir brauchen hiert Gebiet an zesumme mat hinne wëlle mer bieden, och hei zu Lëtzebuerg. Ech sinn immens dankbar fir dës Initiativ, well eis Kierch brauch Erneierung. Eis Kierch muss d'Kierch vun haut sinn, déi resolut op muer zougeet. An dat wëlle mer maachen, zesumme mat eise Schwësteren, eise Bridder vun deenen anere Kierchen. An ech giff och Iech, léif Leit, bieden, dass Äert Gebiet, d'Taizé-Gebiet zu Lëtzebuerg, dass dat fir dee selwechten Zweck do ass, dass mer eng Kierch ginn, déi lieweg ass, dass den Hellege Geescht an dier Kierch wierkt, dass dat, wat verfault ass, wat steif ass, dass dat erëm lieweg ka ginn an dass mer esou eng Kierch ginn, wou mer zesumme mat eise Schwësteren a Bridder vun den anere chrëschtleche Kierchen Zeechnis ofgi virun der Welt an eis Missioun an der Welt erfëllen. Fir Äert Gebiet hei zu Lëtzebuerg, fir d'Synod, fir d'Zukunft vun der Kierch wëll ech Iech e ganz grousse Merci soen.